Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar lidar Amir sáb Abu Ammar Al Jununi hafizahullah. Añára Amir sábore sai. Añárar Amir sáb Arkanor modde koumolla ham goijjé, ehóno gorér. Añárar Amir sábottún ocúk óiye, dabai uiththé aiccé thaimor modde. Añárar Amir sábore Bangladecor sorkare gereftar gorí félaiyé. Yiánor zoriya añára Amir sábore keéngorí uddár gorí fari, añárar Amir sábore keéne eri dibo, yián bái añára Amir sábor bisar sai duniyaittú. Añára beggúne haré sai? Añára beggúne haré sai? Amir sáb Abu Ammar Al Jununi hafizahullahre sai añára beggúne. Añárar amire zeéngilla koumolla ham gorí giyé, héngilla añárar amire zeéne niki eri dibo, añárar amire koumolla furafuri ham gorí zaibo. Añárar amir bála amir, ibá ó amir no, ze amir thiañ loi bisar kine amir ibá no, añárar amir ibá, ibá ó amir, ze amire fura koumolla hani hani, héñ nikire morar bútore, faár bútore, morar hábai, zukor hábai, zindigi hárai de, e amir aijja Bangladec dabai goittó aiccé de héçe,